I do. Oh, dos rohanta. Duduk, duduk. Nggak nurut. Dimasukin. Aduh. Aduh, di sini kan. Tidak, aku sini. Tukang foto kita. Iya, biar mundur kali. Sana. Udah, aku di situ nanti. Naruh, dari situ. Enggak, enggak, aku di sini, biar susah nanti. Oh, gitu. Songon i ma lae. Tangiang pangondianon lae ma. Nga didokkon angka dongan. Di son ma. Son ma lae. Ulu. Ise son, tahu kan? Uma. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Di rohanami asa taparade ma roha dohot pingkiranta, na parjolo tapasonang ma songon i papungu pelean do hita annon da, ibadah sai pardalinan. Mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Acara partangiangan bona taon punguan Raja Sonak Malela, Selasa, 17 Februari 2026. Tema, Debata patigor dalanmu, i ma di Poda bindu 3 ayat 1 sahat tu 6. Di bahasa Indonesia Amsal 3 ayat 1 sampai 6. Subtema, marsihohot, marhaporseaon, marpanghirimon tu Debata, ma hita mamolus taon on jala lam marsihaholongan di bagasan dame dohot hasadaon marhite Kristus Jesus. Hamu angka dongan na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Sadari on, tapatupa do partangiangan, mandok mauliate tu Debata, marbona taon punguanta di sadari on. Tapasangap jala tapuji ma Ibana di nasa gulmit ni ngolunta. Antong di bagasan roha na mandok mauliate, tapuji ma Tuhanta sitompa langit dohot tano on, marende ma hita. Na denggan situtu do. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. On ma pos ni rohangku, Kristus do naung umpungka ulaon na denggan di bagasan hamu, jala patuluson ni i do i sahat ro di ari ni Kristus Jesus. Debata do na mamungkai, jala Debata do na paulushonsa. Mauliate ma di Debata. Jahowa do panondang di ahu dohot hatuaonku. Tung ise ma habiaranku? Nang pe manghorhor parangan angka na manungkun ahu, ndang dihabiari rohangku. Sada do naung hupangido tu Jahowa saleleng mangolu ahu, paidaidaonku hinadenggan ni Jahowa dohot manghalomohonsa. Tahaposi ma Jahowa, tapagomos jala tapatogu rohanta, jala taparhatalhon Jahowa. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, na mandok mauliate do hami tu Ho sian nasa rohanami. Ala dilehon Ho do ari na denggan di hami, marhite boi hami marpungu di inganan on, di acara bona taon punguan Raja Sonak Malela taon 2026 on. Na mangido do hami nuaeng di adopanMu. Sai lam pahot ma haporseaonnami, asa lam togu panghirimonnami. Patuduhon holong ni roham dohot asi ni roham, tarlumobi di na laho mandalani taon 2026 on. Sai dongani ma hami, asa lam marpos ni roha hami di AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 690 ayat 1 dohot 2. Hibur rohangku, Tuhan Jesus, sude ngolungku di Tuhan Jesus, ihuthononku do Tuhan Jesus, ndang olo ahu sumurut be. Taihuthon ma Tuhan Jesus, hona dijou do roham patulus. Taihuthon ma Tuhan Jesus, sai unang ho sumurut be. Tajaha ma epistel di partangianganta bona taon di bagasan tingki on, i ma hata ni Debata turpuk sijahaonta, i ma na tarsurat di Epesus bindu 4 ayat 22 sahat tu ayat 24. Tajaha ma marsingkat soring, songon on ma hata ni Tuhanta. Songon on ma didok disi. Tanggali hamu ma jolma na buruk i, isara di pangalaho na jolo, ai laho mago do i hinorhon ni angka hisap-hisap sipaoto-oto. Jala solukku hamu ma jolma na imbaru, na tinompa suman tu Debata, di bagasan hatigoran dohot hapolinon na marhasintongan. I do sahatna. Martua do halak na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Pinasahat ma partingkian tu tangiang pangondian on. Molo adong na naeng boanon di tangiang, angka na ringkot. Tapasada ma rohanta, tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Tuhan Debata Amanami parasi roha na maringanan di banua ginjang. Di bagasan manogot ni ari on, Tuhan, ro do hami marsomba, pasahathon holan hamauliateon ni rohanami tu adopan ni bohim. Ala hupangkilalahon hami sude, Tuhan, denggan ni basam dohot asi ni roham na sumar di pardalanan ni ngolu nami. Ndang hasuhatan hami, ndang habilangan hami denggan ni basam i, ale Tuhan. Na mamasumasu mangiringiring pardalanan ni ngolu nami sian angka ari na huurusi hami sahat tu bagasan tingki on. Ari marganti ari, bulan marganti bulan, sahat tu taon marganti taon. Boi dope, ale Tuhan, hudalani hami di bagasan holong ni roham. Marhahipason dope hami sude, ale Tuhan, na hinaholongan ni roham. I ma punguan ni ompunami Raja Sonak Malela na adong di hutanami on. Boi hami, ale Tuhan, marhahipason sian tonga ni bagasnami be ganup marsarasara. Dipahipas Ho hami di pardalanan. Tolhas hami tu bagas ni amanami dohot inanami apala di bagasan tingki on. I ma na hupatua hami, ale Tuhan, parpunguannami. Songon mandok mauliate hami tu adopanmu di panogunoguMi di hami di partupa, angka pengurus dohot angka hulahulanami, partangiangannami apala di bagasan tingki on. Pinuji ma Ho, ale Tuhan, ala denggan ni basam di sude persoalan ni pangalaho nami do na denggan maradophon Ho. Dibahen i, ale Tuhan, di parpunguannami apala di bagasan tingki on, di las ni rohanami, ro hami marsomba tu Ho. Di na mambege saotik hami sian hataMi annon di na binoan di naposoMi. Marsaor ma Ho, ale Tuhan, di parpunguannami on. Asa hataM na naeng hubege hami di bagasan sadari on na pinasahathon ni naposoMi, boi ma i, ale Tuhan, marurat marparbue di bagasan rohanami di ganup marsarasara. Asa adong, ale Tuhan, bahul ni parrimuannami di angka na mangadopi ariari na di jolonami on. Alana tangkas huboto hami, ale Tuhan, mansai godang do angka parungkilon, mansai godang angka hamaolon na naeng sibolusonnami. Alai na mangido ma hami denggan ni basaM na mangaramoti hami sian angka ari na salpu, na paluahon hami, Tuhan, sian angka hangaluton ni pardagingon, i ma na gabe jaminan di hami, na so hea Ho maninggalhon hami, jala na pasupasuonMu do hami. Pasupasu naposoMi, ale Tuhan, na naeng mambaritahon baritaM na uli tu hami di bagasan tingki on. Pasupasu na sungkunsungkun ma Tuhan tu naposoMi. Asa sude, Tuhan, hata i marpasu di bagasan rohanami, gabe ma senjata di parngoluonnami. Pasupasu ma hami, ale Tuhan, na pungu apala di bagasan tingki on, sian dakdanak sahat tu na magodang nang di hami sude angka na tuatua. Lehon ma di hami dame na sumurung, asa sonang so hariboriboan parpunguannami on, ale Tuhan, di bagasan dame na sangkap i. Molo tung muda pe hami na sian bagasna i, na tuatuanami dison, adong do hal siboanonnami di parsaorannami di bagasan tingki on. Godang di hami holong na marsihaholongan sahalak maradophon na asing. Mauliate ma Tuhan di Ho, pasupasu ma hami sude di Tuhan na pungu di bagasan sadari on. Di tongatonga ni angka keluarganami. Pasupasu angka dakdanak na pinasahatMi, na pinasahatMu tu hami dohot di angka pahompu. Ramoti nasida, bahen i boru magodang, ale Tuhan, padao sian angka parsahiton. Di angka ianakhonnami, tu tonga ni Tuhan, di angka parsingkolaan. Sian angka parsingkolaan na di toru sahat tu na di ginjang, di angka na markuliah. Pasupasu nasida, Tuhan, lehon pingkiran dohot bijaksana. Asa anggiat, ale Tuhan, nasida marsihohot marsiajar. Adong, ale Tuhan, lapatanna nasida di angka na tuatua na parsingkolaan angka gellengmi on. Boi nasida, ale Tuhan, gabe gelleng na hasea. Angka dakdanak sioloi ajarMu, na gabe marguna, ale Tuhan, di negaranami on, lumobi ma nang di huriaM. Lehon di nasida angka habisuhon. Padao angka na humurang sian pangalaho di nasida, ale Tuhan. Asa tongtong diingot Ho, Ho ma dipajolo di bagasan ngoluna, nang gabe turut tu angka parenta ni angka na tuatuana. Ramoti hami, ale Tuhan, angka na tuatuana di tongatonga ni keluarganami sude apala di bagasan punguan on. Lehon di hami angka pansarian agama, habuan sipanupari, nang angka pandaraman na denggan. Asa na marhite i, ale Tuhan, angka pasupasum na sumurung i boi hujalo hami. Hupangke hami ma i, ale Tuhan, laho pasungkuthon sude angka kebutuhan ni keluarganami nang dalannami patimbohon goarMi. Pos do rohanami, Tuhan, Ho do, ale Tuhan, parasi roha na sumurung, pargogo na so hatudosan na tuk mangalean sude nasa na hurang di angka na mangido tu Ho. Sian unduk ni rohanami, ale Tuhan, di bagasan tingki on mangido hami. Pasupasu hami sude, Tuhan, di angka pardagingon nang di partondion. Pasupasu sude, ale Tuhan, punguannami on. Pasupasu ale Tuhan sude angka pengurus, ketua, bendahara, nang sude angka sekjen. Lobi sude di angka hulahula nami, di angka balian nami, sude angka na mangalean rohana na laho patupahon parpunguan nami. Asa tongtong ale Tuhan di rahot ni holong ni roham hami, boi hami paimutmut tu sude masihaholongan, masiurupan di angka na hurang, jala masisalpuan di angka pangkataion na hurang. I ma ale Tuhan pangidoan nami di bagasan tingki on. Ramoti ale Tuhan, padao angka pansahiton sian hami. Lumobi di angka na joujou nami, di angka na unggan jambur nami, di angka hipas, hipas ni roha sude. Asa tongtong ale Tuhan masihohot tu Ho hami. Adong tu hami di panggulmiton ni daging nami on, hola-hola ale Tuhan nampuna hami. Dibahen i pasahat ma, palumehon ma tu hami silas ni roha dohot hami mangoli di portibi na mamilas on. Mauliate ma roha nami tu Ho di angka dongan nami. Naung ro nasida sihol rohana laho marpungu ale Tuhan tu punguan nami on, pasupasu nasida. Songon i ma nang hami na di bagasan punguan on. Asa tongtong masihohot hami, masitungkol-tungkolan ale Tuhan, songon sipirbuan. Masiamin-aminan songon lampak ni gaol. Asa unang adong ale Tuhan hata angka na masioloman di angka hami na marhula marboru di punguan nami on. Pinuji pinasangap ma goarmi ale Tuhan, na denggan di basami. Lobi sian i mangido hami tu Ho, pasupasu keluarga ni lae nami dohot inang bao nami na mangalean jago gabe pintu partamiangan di hami apala di bagasan tingki on. Pasupasu na godang. I ma roha na sonang, jala i ma ale Tuhan na gabe parjambaran ni nasida. Suang songon i ma nang hami sude ale Tuhan. Ramoti ma hami di las ni roha nami di bagasan sadari on. Ho do na paubah dohot patimbo hami. Ndang adong ale Tuhan na tarbahen hami boi mangulahon sian nami anggo so mardongan tu Ho. Dibahen i pasupasu hami aha pe acara demi acara na naeng ulaon hami di bagasan sadari on. Sude ma i satuju dohot lomo ni roham. Di atas sude pangidoan nami ale Ama, masigodang haholangan nami. Maradophon Ho nang maradophon dongan nami on, Ama. Mangido hami sian torop ni roha nami, Ama, umpama i tu laut parasian ni roham. Unang gabe sude mangambati angka pasupasu na naeng sipatupahon. Asi ma roham Tuhan, ramoti ma hami di bagasan sadari on. Padao angka parmaraan ni daging nang parmaraan ni tondi. Husombahon hami tangan nami, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus na mate manghongkop hami. Amin. Mauliate ma di lae nami Santuri. Asa marende ma hita, marende ma hita sian Buku Ende nomor 12 ayat 2 dohot 6. Nunga ro ahu, o Tuhanku, nunga ro Tuhanku. Pangkulingi ahu Tuhanku, asa hutangihon Ho. Patanda Ho tu rohangku na tau pasangaphon Ho. Sai pabosur tondingki dohot asi-asimi. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma hita. Molo di marga na asing nambarani mandok hita pomparan ni on. Alai, alana rap pomparan ni Raja Solak Malela do hita, benar, Bang, so. Nga tangkas taboto, na manabuhon hami, Omak boru Simangunsong. Hata ni Debata, angka amang inang, di parsaoranta, di bagasan tingki on, di bona taon on, i ma na tarsurat sian Poda atau Amsal, kitab Amsal. Kita ambil dari bahasa, dari Alkitab. Amsal 3 ayat 1 sampai 6. Beginilah pembacaan firman Tuhan. berkat dan hikmat. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan hendaklah hatimu memelihara perintahku. Karena panjang umur dan tahun-tahun hidupmu, serta kesejahteraan akan ditambahkannya kepadamu. Janganlah kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah pada hatimu. Maka engkau akan mendapat kemurahan hati dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar pada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam seluruh hidupmu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Sampai di situ pembacaan firman Tuhan. Di hita saluhutna, angka amanami dohot inanami, songon topik manang na tema, songon na taida di acara i, Debata patigor dalan, Allah meluruskan jalanmu, dohot subtema, marsihohot marhaporseaon, marsihohot marpanghirimon tu Debata hita. Mamolus taon on, jala lam masihaholongan di bagasan dame dohot hasadaon marhite Kristus Jesus. Na parjolo taida ma jolo taringot tu turpuk, kita melihat dari teks ini, di mana kitab Amsal merupakan pengajaran hikmat bagi setiap orang, mangajarhon taringot tu habisuhon tu saluhutna jolma, secara khusus bagi kita juga di tengah persekutuan, baik itu persekutuan di salah satu komunitas apapun, tetapi juga dalam persekutuan yang masih terikat dengan kekeluargaan. Alana nangkaning tangkas didok, "Hai anakku," ini menunjukkan relasi yang masih dekat antara ayah dan anak, antara orang tua dan anak. Jala di persekutuanta, di parsaoranta, di bona taon parmarga on pe tong do songon i tong antara anak dan orang tua do. Molo tung pe adong rupani hulahula, dongan tubu, boru, itu menggambarkan kehidupan kekeluargaan antara orang tua dan anak. Didok, asa manangihon, dengarkanlah. Ya, jangan melupakan ajaranku. Ya, tidak hanya mendengar, tetapi juga jangan melupakan ajaran. Pengajaran itu sangat dibutuhkan bagi setiap orang, sangat diperlukan bagi setiap orang. Ketaatan pada ajaran adalah suatu kewajiban yang sebenarnya. Jadi molo unduk hita tu ajaran, itu merupakan suatu kewajiban bagi kita. Molo unduk hita tu aturan, itu merupakan suatu ajaran bagi kita. Apa keuntungannya saat kita taat kepada ajaran, taat kepada aturan? Didok nangkaning di ayat na mangihuti, karena panjang umur dan tahun-tahun hidupmu serta kesejahteraan akan ditambahkan kepadamu. Oleh sebab itu, setiap orang yang taat kepada ajaran firman Tuhan akan diberikan pertambahan umur. Jala i do tong muse di ayat 16, umur panjang ada di tangan kanannya dan di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Memang itu dilatarbelakangi, amang inang, sebagai tradisi Yahudi. Karena panjang umur adalah tanda ketaatan. Dan panjang umur adalah tanda yang diberkati oleh Tuhan pada saat itu. Jadi orang yang panjang umur identik dengan yang diberkati. Alani do molo taida angka tokoh-tokoh di Alkitab i, ganjang-ganjang umurna, adong 300 taon do tanggalan nasib. Karena memang dalam tradisi mereka, panjang umur itu adalah suatu berkat Tuhan. Walaupun pada saat ini tidak selamanya orang yang takut Tuhan itu umurnya panjang. Ya, songon i kan. Alani bagaimana supaya taat akan perintah Tuhan? Boha do asa molo sian rohanta rupani naeng do taat tu pangajarion ni Debata. Alani asa taat hita berarti ingkon adong pikiran, pemahaman bahwa tanpa Allah saya tidak akan mampu berjalan. Tanpa penyertaan Allah saya tidak akan mampu melewati tahun-tahun kehidupanku. Alani do baen na tapatupa bona taon, karena kita bersyukur atas apa yang kita terima dari Allah dalam kehidupan ini. Asa pola marbona taon hita rupani. Ala naeng mandok mauliate tu Debata di saluhutna pandonganionna. Dan itu juga menunjukkan ketergantungan kita kepada Allah. Tanpa Allah kita tidak akan dapat melangkah dalam perjalanan kehidupan kita. Tanpa Allah kita tidak akan dapat menandatangani sesuatu pun yang berhubungan dengan pekerjaan kita. Nang pe rupani holan manggurithon i, itu juga dibutuhkan penyertaan yang dari Allah. Ketergantungan pada kasih setia Allah dalam kehidupan kita. Alani i, songon dia do asa tergantung tongtong ngolunta tu adopan Debata, membuka hati untuk mendengarkan firman-Nya. Di turpuk on adong manang na piga hali didok taringot tu hati. Ya. Di ayat 2, di ayat 1, pasahat do dan hendaklah hatimu. Di ayat 3, tuliskanlah pada loh hatimu. Tuliskan pada loh hatimu. Di ayat 4, kemurahan hati. Di ayat 5, segenap hatimu. Jadi, ketika kita ingin bergantung kepada Allah, kita harus membuka hati. Orang yang membuka hati kepada firman Tuhan tidak akan mudah sakit hati. Dan orang yang tidak mudah sakit hati dan juga tidak suka makan hati, kecuali ma hati ayam. I do tong. Alana anak pandita do molo kan mangan ate-ate ni manuk. Ya. Ketergantungan kepada Allah, membuka hati dalam kehidupan. Biarlah hatimu memeliharanya, tuliskanlah itu pada loh hatimu, dan janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Unang talushon sian roham hata ni Debata. Unang gotaphon sian bagasan rohanta hata ni Debata di angka pardalanan ni ngolunta. Maol do nian sasintongna mangoloi perintah i, alai parsuhon i, alai na parjolo jala na rumingkot taida, unang ma jolo di parsuhon i, alai taida ma jolo di Debata na marasi ni roha, na mangalehon roha tu hita. Hanya kepada manusia Allah memberikan hati, roha. I do na parjolo sihamauliatehononta. Ai borat ma i, dokdok ma i ninna. Rupani, ingkon mangulahon pangajaran on dohot alnasi. Ya. Alai naeng taida asa boi semangat hita laho mangulahonsa, kita harus melihat bahwa Allah telah memberikan kasih karunia bagi kita, memberikan hati dalam kehidupan kita. Memberikan hati dalam kehidupan kita. Lehon roha di hita. Jala i ma halobianta sian angka na tinompa na asing. Jala i ma nian halobianta sian angka marga na asing. Molo tung pe adong dilehon sian marga roha na dumenggan, molo dumenggan ma Sonak Malela di tingki on rupani. Asa boi unang adong keraguan rupani laho mangula angka ulaon. Ya. Jala tiap taon tapatupa do bona taon ate. Na tabo rupani dipasahat tu hami alai gabe asing na manguluhon, ai nang pandita da, ai na taon na salpu, alai tong jolo dipasahat. Jala memang sada beban do i di hami sasintongna, alana ai bere i berani. Ndang dohot tu punguan. Alai on ma husangkapi rupani mulai bona taon sadari on. Ba dohot ma jo hami di punguan on, na tape learning. I do dohot amang na pitu pulu, amang Bangkalan na bodari. Ai dohot do roha, ai berpuluh roha. Terus mau song do ma itu. Ah, mambereng-bereng ma jo au jo inna. Aduh, amang ini. Dohot ma hita, alai learning ma hita na dua ningku. Molo learning kan ndang adong dope hakna disi. Alai pos ma rohamu, kewajiban nami baen hami pe. I do tutu. I do tutu, alana boru dohot bere do, kewajiban, kewajiban do. Nah, tapi hak rupani nang apala niigil rupani. Ya. Nah, lering ma goarna. Di hita saluhutna angka amanami, dilehon Debata do tu hita roha, maka kita perlu mempergunakan itu untuk kebaikan. Laho patariparhon angka ulaon las ni roha. Ulaon las ni roha. Jala porlu do tapangke i laho manangihon hata ni Debata, mendengar dengan hati. Karena terkadang dalam kehidupan ini sudah sulit untuk mendengar dengan hati. Molo songon dakdanak rupani nga olo maol manangihon sian nasa roha. Boi do holan nasa sian sipareon. Alani i umbahen sipata adong masuk sian siamun, haruar sian hambirang. Alai molo mendengar dengan hati, dia mampu memahami apa yang disampaikan oleh orang yang bicara tersebut dan mampu berbuat untuk kebaikan orang yang menyampaikan apa keluhan dan yang dibutuhkan oleh orang yang menyampaikan keluhan tersebut. I do molo mendengar dengan hati, memakai hati dan di dalam kehidupan dengan baik. Ya. Jala marhite roha na nilehon Debata boi hita mangantusi angka na ringkot di tonga-tonga ni punguan. Jala boi hita patupahon angka haputusan na uli na denggan, na gabe las ni roha di tonga-tonga ni parsaoran. Dan dengan hati kita dapat menentukan serta memutuskan tindakan apa, perbuatan apa yang baik dalam kehidupan kita. Karena itu ditegaskan dalam Amsal 4 ayat 23, "Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan." Jagalah hati dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Jika hati kita baik, itu tampak melalui hati yang gembira di tengah persekutuan ini. Ndang adong be rupani na marhubut-hubut mulak sian arisan, mulak sian parpunguan, alai gok engkel, gok las ni roha. Bahkan adong sihol ni roha, dikit do hita marpungu, dikit do hita arisan, dikit do hita arisan, dikit do hita marpungu, na asing. Ketika hati dipenuhi dengan firman Tuhan dan datang kepada firman Tuhan. Hati yang bersyukur, hati yang bermurah hati. Jala i do rupani sada nasihat yang begitu ampuh do i, hati yang gembira adalah obat yang manjur. Karena setiap orang pasti mengalami berbagai tantangan dalam kehidupannya, dan hanya hati yang gembiralah yang dapat memberikan kekuatan dan multivitamin dalam kehidupan kita. Oleh sebab itu, firman Tuhan menjadi multivitamin bagi hati kita. Ndang pola adong luduanta ubat na sakit hati. Multivitaminnya adalah hanya firman Tuhan. Ketika ada orang yang sakit hati, maka yang utama dan terutama perlu kita lihat adalah membaca firman Tuhan. Ibarat didok hami, renungkanlah itu. Boi do taida tong di Ulangan 6, ya, dalam kitab Ulangan, tentang firman Tuhan yang kita butuhkan dalam kehidupan ini. Amang inang, kita tahu banyak hal di zaman ini yang dapat mengotori hati setiap orang, yang dapat membuat setiap orang, bahkan generasi muda, menjadi tercemar hatinya. Gabe maol manangihon poda marhite angka teknologi, sehingga sulit mendengarkan nasihat karena sibuk dengan diri sendiri. Banyak lagi tantangan narkoba dan banyak hal yang dapat mencemari hati kita. Oleh sebab itu, kita perlu juga menjadi orang tua yang senantiasa mendoakan anak dalam persekutuan ini. Dan saya harap generasi-generasi muda, anak-anak di sini yang ikut memang karena rindu untuk persekutuan ini, bukan karena sesuatu hal, alai ala sihol ni roha laho manangihon ajaran, didikan, taringot tu angka partuturon, falsafah itu. Ya. Molo tung pe adong annon rupani angka hiburan, i sampingan ma i, aksesoris ma i. Ya, tetapi memang karena kita ingin dibentuk hidup untuk memiliki nilai yang baik melalui firman Tuhan dan juga melalui filosofi yang matang. Karena kita banyak menghadapi pergumulan dan tantangan. Banyak hal yang dapat mengacaukan kehidupan kita, mengacaukan pikiran kita, mengacaukan hati kita di tengah dunia ini, di sekeliling kita. Di tengah dunia yang penuh tantangan dan kesulitan inilah kita diingatkan oleh firman Tuhan, kiranya hati kita semakin fokus kepada Tuhan. Lam terarah ma ngolunta tu Debata. Supaya kasih setia Tuhan senantiasa memampukan kita menjalani dan menghadapi berbagai proses kehidupan ini. Asa asi ni roha ni Debata, hesed itu senantiasa memampukan setiap orang yang percaya, setiap anggota punguan ini dalam menghadapi berbagai proses, berbagai tantangan dalam kehidupannya. Kita tidak tahu apa yang terjadi di perjalanan kehidupan kita, amang inang, selama tahun 2026 ini. Paling yang kita ketahui adalah apa yang terjadi selama bulan Januari dan hingga tanggal hari ini. Alai tu marsogot ndang taboto dope aha na naeng masa di bagasan ngolunta. Kita tidak tahu apa yang akan terjadi, tetapi kita yakin Allah kita hidup. Dan kita yakin Allah senantiasa menyertai kita dalam setiap aktivitas kehidupan kita, di tengah-tengah kehidupan kita. Di awal tahun ini kita menyapa, firman Tuhan menyapa kita, "Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu." Nangkaning da dapat mobil, Pak. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri, karena kita tidak mengetahui apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Alai pangasahon ma Debata di saluhut angka na so taboto. Karena Allah lah yang paling mengetahui kehidupan kita dan langkah kehidupan kita hingga akhir hidup kita di dunia ini. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu, supaya perjalanan hidup kita diluruskan. Molo didok rupani nangkaning topik i angka amang inang, Debata patikuk dalanmu, ndang masa adong angka pergumulanta. Tabereng di jalan tol, adong do angka parmaraan, kecelakaan, dohot angka na asing. Jalan yang lurus juga bisa dapat terjadi masalah. Tapi ini bertujuan dan memiliki arti supaya iman kita semakin teguh dan percaya bahwa Allah akan senantiasa menyertai. Molo tung pe didok rupani Debata patikuk dalanmu, ndang na so adong hamaolon, alai di bagasan hamaolon i adong Debata na mampargogoihon ho laho maniop hita mangalangka sian jojangta. Dalam setiap pergumulan itu ada Allah yang senantiasa menyertai kita. Diluruskan, dipatigor, bukan berarti tidak ada rambu-rambu yang perlu diperhatikan, bukan berarti tidak ada kesulitan, namun jalan yang diluruskan itu menunjukkan penyertaan-Nya yang senantiasa di bagasan ngolunta. Allah kita setia, Ia menguatkan kita menghadapi segala kesulitan. Ia menuntun kita untuk memilih yang terbaik di tengah kehidupan kita. Hombar tu lomo ni roha ni Debata. Oleh sebab itu, mari menjalani hidup dalam kebersamaan dan ketaatan. Unang arap hita dison, alai mamboan dalanna sandiri dope. Mari menjalani hidup dalam kebersamaan dan ketaatan kepada firman Tuhan, kepada perintah Tuhan, dan semoga kebersamaan di tengah punguan ini semakin erat, semakin bergiat mempelajari firman Tuhan serta melakukannya. Karena hanya dengan kebersamaan di dalam Tuhan, tantangan hidup yang kita alami, tantangan hidup yang kita hadapi dapat teratasi dan mampu kita hadapi. Marsihohot ma hita marhaporseaon. Marsihohot ma hita marpanghirimon tu Debata. Mamolus taon 2026 on. Jala lam masihaholongan ma pomparan ni Raja Sonak Malela i di bagasan dame dohot hasadaon marhite Kristus Jesus. Asa jumpang ragam ni pasupasu, jumpang ganjang ni umur dohot angka las ni roha. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma dipasahat nasa rohanami Tuhan, ala asi dohot holong ni roham na tongtong pangkilalahon hami. Sai pargogoi ma hami laho mangkaruhon hatam, jala Pargogo hami tongtong mamparbuehonsa di pardalanan ni ngolunami. Ale Jahowa Debata Amanami, mangido hami tu adopanmu na badia. Sai Ho ma na mamasumasu saluhutna pomparan ni Raja Sonak Malela na rap marsaor di inganan on, marbona taon mamuji pasangaphon goarmu, tongtong lehon ragam ni las ni roha nang pasupasu, asa tongtong boi jumpang angka na uli na denggan marhite punguan. Pasupasu angka ulaon ni nasida, amanami, inanami, siganup ari. Asa marhite i Tuhan, boi marlas ni roha nasida mandalani angka ari ni ngoluna. Pasupasu nang angka ianakhon nasida di parsikolaan, perkuliahan, parkarejoan, na rap dohot nasida, dohot na dao sian lambungna. Tongtong ramoti Tuhan, jala urupi laho meraih angka na sinangkap ni roha, nang laho mangalului angka na ringkot di bagasan ngoluna. Molo tung adong na so dapotan parkarejoan dope, asi roham, tung patuduhon ma i, asa boi nasida mangula angka ulaonna tu angka tingki-tingki na naeng ro hombar tu lomo ni roham. Aha pe tahe Tuhan na sinangkapan di punguan on di bagasan pardalanan ni ngoluna, Ho ma na patulushon saluhutna i. Molo tung adong na di bagasan parsahiton, arsak ni roha, asi roham ale Jahowa, Ho ma na mangapuli marhite Tondi Parbadia, jala na patoguhon roha nang haporseaon, asa marpanghirimon tu adopanmu na badia i. Jalo ma Tuhan tangiang pangidoannami, marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Tauduti ma, angka amang inang, marende ma hita sian Buku Ende nomor 706 ayat 1, dohot udutna, huhut tapasahat ma peleanta. masa haporseaon, molo tarimangi pardalanan ni ngolunta di bagasan taon 2025 naung salpu, godang do na masa di tongatonga ni punguanta, songon i nang di tongatonga ni parngoluonta siganup ari. Pardalanan ni punguanta masa do angka las ni roha, jala sipata soluk do nang arsak. Alai taingot ma, Debata do nampuna ngolunta, alani i lam tapasolhot ma ngolunta tu Ibana. Ale Tuhan, sai togu jala parparhai ma hami, asa unang madia rohanami. Debata do na mamuhai angka na denggan di tongatonganta, ndang palaoson na hita tartuktuk. Molo dilehon Debata dope sada taon na imbaru tu hita, i ma taon 2026 on, lam tapareahi ma na denggan. Songon i nang hasadaon ni roha, asa lam margogo hita di bagasan hasadaon, laho mandalani gulmit ni ngolunta di taon 2026 on. Antong didongani Tuhan i ma hita mandalani taon on. Tapasahat ma dirinta tu Ibana, laos tapaujung ma partangianganta di na rap hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon, ro di saleleng. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna, amang inang, selamat tahun baru ma di hita. Marsijalahan ma hita ate. Iya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sona Malela secangkung dalam Yesus kita bersaudara. Sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sona Malela secangkung dalam Yesus ada sukacita. Kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam dalam Yesus ada sukacita. Somba ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Na sangkar jala na badia do Jahowa, amen, haleluya. Beta hita laho marsomba tu jolona, amen, haleluya. Na sangkar jala na badia do Jahowa, amen, haleluya. Ende on, amen, haleluya. Ende on, amen, Endehon amin haleluya. Endehon amin haleluya. Haleluya. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang mau Tuhan lakukan, apapun yang mau Tuhan inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kulakukan, nama-Nya dimuliakan. Suka. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Jadi horas ma di hita saluhutna, mauliate ma di amang pandita nami, mauliate ma naung pinasahat tutu hata ni Tuhanta di roha ni bona taon, songon i parsaoranta punguan Raja Solak Malela di tingki on. Alani marhite tangiang nami pe tu amang, margogo ma amang, dilehon Tuhan gogo hahipason, songon i nang keluarga, jala martamba-tamba hahipason, songon i ma nang di hita saluhutna, boha, dos ma rohanta, ai sian jabu nangkin nga ombo ni boha tarsarapan. Boha, marsipanganon ma hita. Ate, boha do, jam 11, marsipanganon ma hita langsung ate. Boha.